Pison mga master. Pison. Where? Dat. Pison. Laki oh, taba oh. Mga master. Ito, pwede itimbang to. Tali tayo master. Matabang tilapia. Punta ka. Pwede natin i-keep to. Good size. Matabang tilapia. Ibang klaseng tilapia ito mga master ha. Kasabitan oh. Ayan, good size. Yan ka muna. Kaisa na tayo. Nakadalawa na. Yung isa nakawala.